Пиотрте Бурокоп, Тревите Сюсил Гаранан Лахто Бурокоп, Кюннере, Тимиктен Нилер. Кине Албанатана Юридитер, Осибир Кинига Кюнсирин Керде, Олкурдук, Инра, Инсидда Турер, Рамден, Тыл, Поэзия Тухнан Анарыларын, Ахтыларын Кинига Тен Тюрдюс Тома Тағастан. Кинига Сюрахтан Итигар Бехе Корреспонди Мыт Марианна Потапова Сыртта. Сахамтыла Артайха, Сахамтыла Байбайха, Сахамтыла Аркас Кая, Сахамтыла Дене Халла, Сахамтыла Хар Тунда, Сахамтыла Тағыр Сыгы, Күйегенчие Күйегала. Бұқұрдық ұраты ұрантылла қайымнені Петр Николаевич Тобуроков сұрый бұда. Үйәттен айдырылын түрәбіт, ұлу қоғанет түрәбіті сүйіз сылығаранан, ұңыра ұмсырды тұрарырамден тыл онына поэзия тұғынан саналарын кенеге түрдіс томын сүрақтан ете болла. Де бұл кенеге сүрақтан етеге националны библикека кәлән тұрабыт, Йон сәрге олы сештіңдік, ерәқтік, таптыр паятырын тұғына әтәлілер. Бұл кенегені қомен ұңырбұджынынан болалар Петр Николаевич Бұрады, филологический наука доктора Иван Николаевич Табуроков, кені күтеуді Саха Республикатын сұрыятшыларын сөйігін члені Дмитрий Федосеевич Наумов, оны ұлхан күйіға Любовь Петровна Табурокова. Мәнна Петр Табуроков поэзия тұғынан сыныған әсиетін кейді. Ол әсиетін кені бастықы варианттан кәңетін олыс интерейіне өсі әбей Бұл харылардағы кейбіде ағатшыға соның болуға. Оны тағынан екес жағығар жоным сәргем олығым арғыстыра дейін кені бәйдің кені тұғынан сұрылылары кейбіндер. Манна ентілейіне ақтығынан тұғырылар тұстарынан дейін бәйдің түріттерін тұғынан сұрылыда әділді. Онына коммунистар еннеге дейін екес кейінен бұчасқы кейбіді статияға кені Рома Сылзиудың тұғынан ақтығыда бар. Библиотека Хигар Толору Тоғорыс Пуджан бұ поэту бастыларын, таптыларын тоғыда. Бұ күрдің ақты күнне қалан күрдің сырдық ұрастен біледейлер. Манан дағынында тақтынан келіп тұғыра қаптың айыр өлеті қанының бағарар кәмінгі Джон Нұрол Индерейгі күру тарда тұра. Аптақ онына байтыллақ Сахан родной поэта Петр Табурокап, Қоғаннұры ұры болан ұлланаларын тұхары, Бұқұрдық кені анарылара, ақтығылара тақсаларын тұхары, кені ататыыннақ, өссе да үйеттін үйеге бар болуқтары.